Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме котьку сямен валтӥсез бордысен. Шаерамы «Онкодесант» ӵектос ужзэ азьланьтэ. Эмчиосын туэ понна нырысетӥез быръем ёрос Сарапулэ вуиз. Ижкаре вуылӥз Кубалэн Россилэн ужась посолэз. Кыӵе ӧръёсын тунсыко луыны быгатоз кусыпъёс, кенешизы элькун кивалтэтын. Пенсие потытозь 5 ар кылемын ке, адямиослы выль инлык статус сётӥське — предпенсионер. Кыӵе капчиятонъёс чакламын та арлыдоослы? Нош Брангуртысь арлыдоослы чаклам юртын улыны трослэн куриськонъёс вуо, но лэсьтӥськон туннэ дугдытэмын. Табере радызъя. Сюресэз утялтӥсь службаос туннэ кужмоятэм амалэн ужазы. Ижысь администрацилэн ивортэмезъя, карын 100 пала урамъёсты лымылэсь сузяны чакламын вал. Соин водительёсты автомашинаоссэс сюресъёс вылысь утялтыны куризы. Югдур секыт луоз ӵуказе но. Куазез эскерисьёс пусъё: ӵуказе но туннэ сямен ик зол лымыялоз, пелляськоз. МЧС-ын водительёсты кузь сюрес вылэ потонлэсь ало. Руль сьӧрын пуксемъёслы сак луоно пешеход выжон интыосын, транспорт дугдылонъёсын но. Наталья Сударикова дышетонэз азинтонъя институтлэн кивалтӥсез луиз. Пуктэт кутэмын Элькун тӧроен. Александр Бречалов «Образование» йӧскалык ӵектосъя выльысь валтӥсь ужпумъёсты пусйиз. Одӥгез соос пӧлысь — дышетонлэн ӟечлыкезъя 10 устоосыз пӧлы пырон. Удмуртия йӧскалык ӵектосъя уж борды кутскиз ини, но пайдаез шӧдскымон мед луоз шуыса, дышетӥсьёслы выль тодон-валанъёс сётоно. Ӵапак та ужез быдэстоно луоз Наталья Судариковалы. Шаерысь эшшо одӥгез школа карантинэ ворсамын. Пуэд висёнэн сэрен каникулъёсы келямын Воткаысь 10-тӥ дышетсконниысь нылпиос. Талэсь азьло Воткинскын ик карантинэ ворсамын вал ини пӧртэм школаосысь 15 класс но нылпи садъёсысь 18 группа. Азьвылгес ивортылӥм ни, ОРВИ вӧлмемен Ижкарын куинь, нош Сьӧлтаын одӥг школа ворсамын шуыса. Эмчиос куро: висён паськыт вӧлмон дыре трос адями люкаськон интыосты потамлэсь возиськоно. Пыктос висёнъёсын нюръяськон вылысь шаерамы «Онкодесант» ӵектос ужзэ азьланьтэ. Тазалыкез утён ар улсын эмчиос ёросъёсы ӵемгес потаны тыршозы. Таиз ар понна нырысетӥез десант вуылӥз Сарапул ёросэ. Эмчиослэсь ужамзэс эскерыны вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов но. Сарапул ёросысь Тарасово черкогуртын туннэ онкодесант ужа. Пӧртэм эмчиос чаклало гурт калыклэсь тазалыксэ, вирзэс эскерыны басьто но пӧртэм индылонъёс сётъяло. Черкогуртын но бускель Соколовкаын улӥсьёс туж мылокыдо татчы лыктӥзы. Дак мыным хирург кулэ вал татчы тӥни, мыным татчы удобно лыктыны тӥни, городэ ветлыны ӧвӧл, татын мар карисько та. Лыктӥ, мыным проконсультироваться кари, ваньзэ мыным валэктӥзы, мыным всё, мон валай ваньзэ. Туж яра. Я. Кызьы ужало эмчиос тазьы гуртъёсы потаса, эскериз Элькун тӧро но. Сарапул ёросын кык ар ӵоже куать пол таӵе ужрадъёс ортчизы ни. Табере гуртоос флюорографи но лэсьтыны быгато. Со понна чакламын тани та КамАЗ машинае интыям техника. Пайдаез тазьы огазе ужамлэн вань, пусъё эмчиос. Всего по онкодесанту семь человек выявлено, из них шесть с ранней стадией, да, и один у нас, к сожалению, третья стадия. Вот. В этом онкодесанте охват был хороший, даже выше, чем на предыдущем мы проводили, село Северное. Подозрение два. Тазалыкез утён сярысь Элькун тӧро озьы ик кенешиз ёросын улӥсьёсын но. Та удысын трос калык тырше. Уждунзы бюджет мышкын тыршисьёслэн Россия азьмурт пуктэмъя будэтэмын вал. Но куд-ог эмъюртъёсын та косонэз ӧз быдэстэ. Ужпум одно ик сэрттэмын луоз, ивортӥз тӧро. Ситуация-то неприемлема. Я поставил задачу правительству и финансовому блоку изыскать возможности о выделении дополнительных средств в фонд оплаты труда в этих сферах. Есть наиболее сложные такие у нас ситуации, ну, например, водители скорой помощи. Средняя зарплата колеблется в районе 15-16 тысяч. Тазалыксэс улӥсьёс табере ёрос центрын но кужмоятыны быгатозы. Татын усьтӥськиз выль каток. Конькиен нискыланы луоз татын бер тулысозь. Нош гужем калык понна ужалозы волейбол, баскетбол но теннис площадкаос. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкаре вуылӥз Кубалэн Россиын ужась посолэз. Вераны кулэ, Кубаысь делегация дорамы нырысьсэ вал. Кыӵе ӧръёсын тунсыко луыны быгато кусыпъёс, кенешизы элькун кивалтэтын. Наша задача — это показать глубоко уважаемому господину послу о тех потенциальных возможностях нашего сотрудничества. Первое, конечно же, это автомобильная промышленность, это прямые поставки автомобилей. Во-вторых, это сельское хозяйство, это производство абсолютно во всех отраслях, в которых мы имеем право претендовать на внешнеэкономическую деятельность. Конечно же, мы будем это развивать. Делегация вуылыны чакла Ижкарысь автозаводэ но. Посоллэн верамезъя, Кубаын улӥсьёслы кельшо асьме дорын поттэм автомашинаос. Тужгес но ушъяло «Ладаез». Соин та арын Кубаысь кивалтӥсьёслэн малпанзы 500 пала выль автомашинаосты басьтыны. Удмуртиысь йӧл Китае кошкоз, иворто гурт возёсъя элькун министерствоын. 2018-тӥ арлэн пумаз Китае йӧлзэс келяны кутскизы 10 Россия компаниос. Соос пӧлы пыриз «Сарапулмолоко», со йӧл переработкая одӥгез бадӟым холдинге пыре. Экспортэз йылтон сярысь верамын вал Россия министрен Дмитрий Патрушевен. 2025-тӥ арозь кунгож сьӧрын йӧл вузанэз миллиард долларозь вуттыны чакламын. Туннэлы Россиысь продукция СНГ кунъёсы кошке. Поттыны чакламын Азиысь но Китайысь рыноке. Ватсаны кулэ на, Китаен кусыпъёсыз Удмуртилэн вань ини, отчы нырысьсэ векчи етӥн вузамын. Табере кенешонъёс мыно курексиль пумысен но. Пенсие потытозь вить ар кылемын ке, адямиослы выль инлык, статус сётӥське — предпенсионер. Сое ужкагазэн юнмато, уго та инлык басьтэм муртъёслы пӧртэм пумо капчиятонъёс чакламын. Кыӵеесь, вералоз Вероника Ваулина. В данный момент я получил уведомление о сокращении штата. Мне надо справочку сдать в центр занятости. Ирек Ахметзяновез ужысьтыз мозмытӥзы, нош пенсие дорозь одӥг ар кылемын на, воргоронлы 55 арес. Со капчиятэм, льготной шуиськись амалъя пенсие потоз. Но ужаны мылкыдыз вань на. Соин выль уже интыяськыны солы предпенсионер инлыкез возьматӥсь нимысьтыз кагаз кулэ. Можно сказать, что предпенсионерами являются все граждане, кому до пенсии по новому законодательству остаётся 5 лет. Но тоже вот надо же отметить, что для разных льгот возраст у предпенсионера, он разный. Один возраст для налоговой и другой возраст по трудовому законодательству, по трудовому кодексу для службы занятости. Предпенсионер инлык туэысен уже кутӥське. Сое басьтон понна пенсий фондэ нуналаз ог дасо адямиос вазисько. Арлыдоослы со пӧртэм пумо капчиятонъёс сётэ. Предпенсионеръёслэн вань льготаоссы: налоговой, социальной, центр занятости пыр, кык пол араз сётӥське диспансеризациялы. Диспансеризация ортчыку зарплата озьы ик кыле. Предпенсионер шуыса нимам справкаез луэ басьтыны пӧртэм амалъёсъя: интернет пыр, кыкетӥез почта пыр но куинетӥез вазиськыны татчы, пенсионный фондэ. Та дырлы Выль ар арысен удмурт шаерын 800 вазиськонъёс вал ини, Ижкарын 100-лэсь трос. Выль ужкагазэз тужгес но ӝог басьтыны луэ электрон амалэн, пенсий фондлэн сайтэз пыр. Нош почтая басьтыны мылкыд карисьёслы нотариус доры вазиськоно луоз на. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уж сылэ. Брангуртын мийым сӥзьыл пересьёслы юрт ӝутыны кутскизы. Но коньдон ӧвӧлэн уж дугдӥз. Соин ӵош юртэ куриськисьёс но ӧжыт ӧвӧл. Али ик доразы Екатеринбургысь кышномурт улэ ини. Лена Слесарева азьланьтоз. Ой, как люблю я тебя. Близко было бы, да, каждый день я тут была бы, наверное. Наталья апай храм бордын улӥсь кышномуртэн ӟыгыръяське. Фаина Ибрагимова дасо арлэсь кема коллективлэн эшез луэ ини. Кышномурт серекъя: ми эшъяськон аре соос быдэс дуннелы тодмо кизилиос ӧй на вал. Инсульт у меня, вот что вспомнила. И вот последний-то был плохо очень, я совсем не говорила. Получилось, что те друзья, которые были у меня, они такие же больные, как я, они уже не могут, например, мне помочь. А я осталась, ну вот, на пятом этаже. Получается, что я одна осталась. Екатеринбургысь кышномуртлы Брангуртэ выжыны песянайёс ӵектӥзы. Нош со кема малпаськытэк соглаш луиз. Кышномуртлэн вань нылыз но, нунокъёсыз но, но соос кыдёкын, Германиын уло. Она рада, что я именно здесь и что я ухожена. Нылыз доры кошкыны, дораз Екатеринбурге берытскыны кышномурт уг малпа. Оске, арлыдоослы юрт ӝутэмын луоз, та малпанэн уло туж тросэз. Вот смотрите, здесь есть комнаты, где можно по два, по три человека даже располагать. Потом некоторые комнаты, вот, они вообще, где первый этаж у нас, где вот, этих вот. Тоже их можно делить, многие помещения. Гурто калык но куриське, тани али инвалид со ни милям, со ветлӥз Чернобыле, инвалид луиз. И со огназ кыле, анаеныз али улэ, и со бӧрдсасен ик шуэ, мыным пе обязательно инты кельты отчы, мон пе кытчы со пыро. Солэн ӧвӧл сузэрез но, братэз но. Бадӟым уж сӥзьыл кутскемын вал. Промпроект дунтэк лэсьтӥз лэсьтӥськонлы кулэ луись ужкагазъёсты. Кисьтӥзы фундамент, ӝутӥзы цокользэ. Собере уж дугдӥз, быриз уксёзы. Обращались во многие организации, как только начали вот делать фундамент, в крупные организации писали письма, просьбы о том, чтоб просили, причём не деньги, просим стройматериалы, потому что, ну, строим хозспособом, без подрядчика, на это нужно много денег, но ответа не получили. Зоя Петрунина вера, умой адямиос трос, кутскем ужзы одно быдэсмоз. Чапак та песянай малпанэныз но, мылкыдыныз но кичӧлтӥсь луиз арлыдоослы юрт ӝутонын. Куинь ар талэсь азьвыл малпай ини, да, ньылетӥез кошке ини. Пуктоно ни вал туэ ужемен. Сӥзьылозь. Ӵалякгес пыртэм потэ ини пересьёсты. Курисько тани Воткинскысь но, асьме гуртысь но вань лыктыны мылкыд карисьёс. Даже мон ачим но малпасько, если ӧжыт кӧня ке ӧй ке быгаты ни, пересьёс уз куштэ, татчы ваёзы. Нош юрт ӝутыны 10 миллион манет пала кулэ. Туннэ уксё бичан радъямын ни «Начинание» платформаын. Юрттэт туж кулэ. Но Брангуртысь песянайёс со сярысь уг верало, кураськыны дышемын ӧвӧл. Но малпаськоно ке, юрттэт соослы гинэ кулэ ӧвӧл, мукет арлыдоослы но, кин чидатэк возьма та юртэз ӝутэмез. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь йӧскалык политика министерство туэ 25 ар тырме. Нырысь кылдытэмын вал йӧскалык ужъёсъя комитет, бӧрысь сое министерство шуыса юнматӥзы. 25 ар ӵоже быдэстэм ужъёссы, ӵектосъёссы но азьпала малпанъёссы сярысь вераз Лариса Буранова. Туннэ нуналлы Россия улосъёсын 10 пала йӧскалык политика министерствоос ужало. Одӥгез адӟем карымонэз Удмуртиын, пусйиз Лариса Буранова. Угось соос доры ӵем гинэ вазисько мукет улосъёсысь йӧскалык ужъёсты нуись ӧнерчиос, ужан амалъёсынызы тодматыны куро. Со валамон но, 25 ар ӵоже тросэз вормемын. 25 ар куспын ми турттӥм адямиослы возьматыны, вераны, кыӵе со тунсыко, кыӵе со ческыт удмурт культурамы. И вот али пӧртэм-пӧртэм инструмент, кызьы быръыса, да, сое лэсьтӥм. И али учке ай, ведь туж трос адямиос удмурт культураен тунсыкъясько, соослы со тунсыко. Туж трос адямиос ветло удмурт кылъя курсъёсы. Йӧскалык политикая министерстволэн одӥгез ӵектосэз — удмурт кылъя курсъёс. Соос нош ик ужаны кутскизы. Отчы пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Ижкарын курсъёс радъямын тямыс интыосын. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёс 11-тӥ арзэ ужало ини. Ижкар вӧзъятӥськиз ини Глазкар но, отын кык интыосын курсъёс усьтэмын. Озьы ик анай кылэз дышетыны мылкыд каризы Красногорское черкогуртын, Сарапул карын. Курсъёс сярысь иворен тодматскыны быгатӥськоды ВКонтакте мерлыко сайтысь «Курсы удмуртского языка» группаысь но. Мылкыдзы соослэн вань. Но мон шуысал, туж шумпотыса соос уг лыкто, соос ӝожтӥськыса лыкто. Как обычно, пичи дыръям дышетӥллямтэ, дорын дышетӥллямтэ, анай-атай дышетэмтэ, дышетэн мыным. Кудӥз шуэ, мон кунгож сьӧры мыныны турттӥсько, кылме юнматоно, вань сыӵе. Кудӥз шуэ, мон кышно басьтыны турттӥсько удмурт нылашез. Гербер шулдыръяськон туэ нырысьсэ калыккуспо инлык басьтоз. Удмуртъёслэн тужгес но бадӟым шулдыръяськоназы возьмало трос куноосты. Россиысь сяна, вуозы кунгож сьӧрысь но делегациос Эстониысь, Венгриысь, Финляндиысь но мукет кунъёсысь. Та вакыт Гербер праздникез радъянъя кенешонъёс мыно ини. Тодады вайтом, кылем арын Гербер ортчиз Ува ёросысь Пекшур гуртын. Нош туэ йӧскалык шулдыръяськон 29-тӥ инвожое Эгра ёросысь Нюня гуртын радъяськоз. Герберез быдэсак выльдыны чакламын. Валтӥсь ужпум — отчы уно туристъёсты кыскыны. Та ужез ас вылаз басьтӥз йӧскалык политикая министерство. Нырысь ик нимысьтыз шулдыръяськонлы чаклам пус кылдытозы, пуштроссэ выльдозы, уно адямиослы, туристъёслы тунсыко луымон ужрад кылдытыны тыршозы. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсынмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.